ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ሰላምን ጸጋን ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። Och Guds frid och Guds nåd till er. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ልብኻ ዝመላእካዮ ኢኻ ትነብሮ። Och dagens ord det är: Du lever ut det du har fyllt ditt hjärta med. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ምሳሌ 4:23። I Ordspråksboken kapitel 4, vers 23. ህይወት ካብኡ እያ ትፍልፍል እሞ ልዕሊ ኩሉ ንልብኻ ሓልዎ። Och det står: Mer än allt som ska bevaras, bevara ditt hjärta, för därifrån utgår livet. ብዙሓት ሰባት ናይ ህይወት ስርዓት ስለ ንስሕቶ፣ Eftersom många av oss, vi missar livets väg. ንህይወት ኣብ ጌጋ ዝኾነ ስፍራ ኢና ክነስተኻኽሎ ንፍትን። Vi försöker få livet att få ordning på fel plats. ናይ ህይወትና ጎደና ዝዕረየሉ ቦታ ልብና እዩ። Den viktigaste platsen att ändra vår livsvandring, det är i hjärtat. ምኽንያቱ ህይወት ካብኡ እያ ትፍልፍል ኢልዎ። Det står att livet utgår därifrån. ኣብቲ ካልእ ድማ ንኹሉ ትገብሮ ነገርሲ ይትንክፎ ኢልዎ። Det står: Allt det du gör i livet påverkas från hjärtat, står det i en annan översättning. ውሽጥኹም ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ። Så er inre är väldigt viktigt. ምኽንያቱ ኩሉ ኣብ ህይወት ትገብርዎን ትሕዝዎን ዘበለ ኣብ ውሽጥኹም ዘሎ ኣረኣእያ ኣተሓሳስባ ይትንክፎ እዩ። Och det är för att allt som ni gör i livet och vandrar och gör, det är påverkat från det inre som ni har tänkt och vill göra. ንኣብነት ኣብ ሓዳር ተደኣ ኣለኹም፣ Exempelvis om ni är i ett äktenskap. ንሓዳርኩም ብጌጋ ዝኾነ ኣረኣእያን ኣተሓሳስባን ዝተመልአ ልቢ እንተለኩም፣ Om ni har ett hjärta som är fyllt, som har fel syn och fel tolkning av äktenskap. ወላ ከተዕርይዎ እንተጸዓርኩም ኣይተዕርይዎን ኢኹም። Även om ni kämpar för att fixa er äktenskap så kommer ni inte lyckas. ምኽንያቱ ኦሬዲ ውሽጥኹም ጌጋ ነገር መሊእኩሞ ኢኹም። Och det är för er inre har redan fyllt sig med fel förståelse. ስለዚ ንሓዳርኩም ጥፍኣት ክመጾ ግድን እዩ። Så då betyder det ett måste att er äktenskap kommer få ta emot svårigheter. ንኣብነት ስለ ብልጽግና ዘለኩም ኣረኣእያ፣ Exempelvis ni som har fel bild av välgång och framgång. ልብኹም እንተ ደኣ ተባላሽዩ፣ Om er hjärta är förstörd i den bilden, ኣይትብልጽጉን ኢኹም። ni kommer inte kunna ha framgång. ብልጽግናኹም ክህረም እዩ። Er framgångsrik liv kommer förstöras av det. ርእዩ፣ ንብልጽግና ክቃወሙ ዝውዕሉ ሰባት ርኢኹሞም? Har ni sett människor som står varje dag och anklagar emot framgång? ኩሎም ንሶም ዝበልጸገ ህይወት የብሎምን። De har inte ett liv som är framgångsrikt. ንምንታይ ተልኩምኒ? ልቦም ስለቲ ነገር ተባላሽዩ እዩ። Och det är för att deras hjärta har en fel syn av det. እንተ ደኣ ኣንጻር ጸጋ ኣምላኽ ትዛረቡ ኾንኩም፣ Om ni är några som står och pratar illa om Guds nåd, ከምዚ ሓደ ክልተ ሰባት ዝብልዎ፣ så som vissa personer brukar göra. ናይ ጸጋ መምሃራን፣ ናይ ጸጋ መምሃራን ድብሉ፣ Vissa brukar säga de som undervisar endast Guds nåd, Guds nåd. ናይ ጸጋ መምሃራን እዚኦም ናይ እግዚኣብሔር ኣይኮኑን ዝብሉ፣ Vissa som säger de som är lärare av Guds nåd, de är inte från Gud. እዞም ሰባት ህይወቶም ኣብ ሓደጋ እዩ። De här personerna, deras liv befinner sig i en fara. ምኽንያቱ ልቦም ንጸጋ ኣምላኽ ዘለዎም ኣረኣእያ ተበኪሉ እዩ። Och det är för att deras inre, den bilden de har i deras inre om Guds nåd, den har blivit förstörd. ኩሉ እትገብርዎ ካብ ልብኹም እዩ ዝፍልፍል። Allt som ni gör i era liv startar från er inre, från er hjärta. ስለዚ ኣብ ህይወትኩም ንኹሉ ነገር ትጥንቀቑሉ ኣብ ልብኹም እዩ። Så om det är någonstans ni behöver vara försiktiga i era liv, det är i er hjärta. እንተ ደኣ ልብኹም ተበኪሉ ናብራኹም ክብከል እዩ። Så om er hjärta påverkas, så påverkas era liv. ስለዚ ንህይወት ኣብ ደገ ኣይንጥንቀቐላን ኢና። Så det är därför vi inte är försiktiga i livet ut, det som är i det yttre. ኖ፣ ደንጊና። Då är vi för sena. ምኽንያቱ ንህይወት ኣብ ልቢ ኢና ንጥንቀቐላ። Och det är för att i det i hjärtat vi är försiktiga i livet. ስለዚ ናብ ውሽጥኹም ዝኣቱ ኣተሓሳስባ፣ ዘረባ፣ ድምፂ ተጠንቀቑሉ። Så var försiktiga med allt som kommer in till er röster, om det är tankar, om det är råd. ኩሉ ዝብለኩም ስቕ ኢልኩም ኣይተእትውዎ። Ta inte emot allt som kommer in i er inre. ልብኹም ከየባላሽዎ። Så det inte förstör er hjärta. እንተ ደኣ ልብኹም ተባላሽዩ፣ Om er hjärta blir förstörd. እንተ ደኣ ኣብ ልብኹም ጌጋ ዝኾነ ኣተሓሳስባን ኣረኣእያን ተመሊኡ፣ Om er hjärta blir fylld av fel tankesätt och fel syn. ንኹሉ ናብራኹም ጌጋ ክገብሮ እዩ። Det gör att det kommer förstöra hela era liv. ክትኮንዎ ንትደልዩ ነገር፣ Det som ni kämpar för att vilja bli. ክትዕወትሉ ንትደልዩ ነገር፣ Det som ni vill ha seger i. ጽቡቕ ዝኾነ ናቱ ኣረኣእያ ኣብ ልብኹም ይሃልኹም። Då är det viktigt att ni har rätt syn och rätt bild i er inre för det. ልዕሊ ኩሉ፣ Mer än allt. ልዕሊ ሰበይትኹም፣ Mer än er fru. ልዕሊ ሰብኣይካ፣ ሰብኣይኪ፣ Mer än din man. ልዕሊ ደቅኹም፣ Mer än era barn. ልዕሊ ኩሉ ነገር፣ Mer än allt annat. ንልብኹም ሓልውዎ። Bevara er hjärta. ምኽንያቱ፣ För att ንኹሉ allt ኣብ ልብኹም ኢኹም ትሕልውዎ። det är i er hjärta som ni kan beskydda det. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.